Kuli newspaper imene imadziwika kuti The Investigator Magazine. Ndi newspaper imeneyi imaonesa kuti imafukula nkhani zobisika kwambiri zochitika ndithu muziko. Tikhupe kuti ena tikutsatira bwino, ena sitikudziwa, komano amenewa ndithu akhala kubwera kumalemba nkhani zosiyanasiyana, kuphatizapo ndithu nkhani ya Sattar. Amenewa ndithu anabwera kuzavumbulusa nkhani zokhuza ndi fertilizer amene amagulidwa ku butchery, fertilizer amene amagulidwa ku pharmacy, nkhani zokhuza ndi mafuta za ku NOCMA. Amenewa ndithu amabwera kuzafotokoza chilungamo cha nkhani yonse, ndipo ndithu palibe amene amatsutsa, chifukwa iwo akamabwera kuzafotokoza zimakhala zoona kuti ndi zoonadi, afufuza kwa anthu ndithu amene ali responsible pa nkhani imeneyo. Ndiye makosana amenewa abweranso ndi nkhani. Nkhani imeneyo ikukhuza ndi zachisankho zimene ndithu nzika zambiri zikudikirira kuti zione kuti zitha bwanji. Ndiwo ndithu achinachita kafukufuku ndi kutolera data bwinobwino, ndi atatolera data abwera ndithu ndi zotsatira zimene eni ake akufotokoza kuti is unofficial. Paja olengeza zomaliza ndi kuti ndi abungwe limene Malawi Electoral Commission. Ndiye akuti zotsatira zimene zafika ku bungwe la Malawi Electoral Commission, akuti ndithu zikuchokera ku maboma okwana 20 pa maboma 29 omwe ali ku dziko la Malawi. Ndipo potsatira ndi zotsatira za zomwe iwo apeza maka ndithu mukafukufuku wawo, akuonesa zoona kuti akuti ndithu mavoti amene anaponyedwa, percentage yake ndekuti ndi 68%. Ndekuti pa anthu onse ndithu amene amayenera kuponya onse, ndikuti amene akukhala 100%, ma figures amene ndithu bungwe la Malawi Electoral Commission amalengeza kuti amakwana ndithu 7 point chakuti miliyoni, komano pa ma figures amenewo ndikuti no anthu amene aponya voti ndikukwana ndithu 68%. Sonza kuti pa anthu 100 ena aliwonse, ndikuti anthu 68 ndi amene ndithu amakaponya voti. Ndiye pa zotsatira zimenezo zimene ndithu iwo atachita kafukufuku, zikuonetsa zoona kuti a Peter Mutharika omwe ndi achipani cha Democratic Progressive Party, iwo ndithu akupambana mwa njira ina iliyonse, kaena atatani, ataphupha motani, komano potenga ndi zotsatira zimenezo, a Peter Mutharika ndikuti ndithu akupita ku State House. Ndimene ndithu akufotokoza amenewa pa page yawo, akuti potsatira ndithu ndi mavoti amene akuona zitu afika ku bungwe limene la MEC, ndikuti mavoti amenewo akuti akukwana 4,250,660 kuchoka ku maboma amene tikuti ndi 20, maka maboma 20. Ndikuti pa maboma 29 kukusa ndithu maboma 9 oti zotsatira zimenezo zilowe ndithu mu database ya bungwe limene la Malawi Electoral Commission. Nde pa information imeneyo ikuonetsa zoona kuti a Arthur Peter Mutharika, mmene tafotokoza kale, akuti ndithu ndi amene akusogola. Mukusogola kwawo zikuonetsa ndithu kuti akupeza mavoti okwana 2 miliyoni 360,000, zimene ndithu zikupangisa iwowa ndithu kufotokoza kuna zoti a Peter Mutharika ndikuti ndithu ulendo wa ku State House wapsa. Ndiwo ndithu amabwera ndi projection, maka posata ndithu kuti kwasa maboma ena 9 oti afike ndithu zotsatira zake ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission. Akuti pa maboma amene akaphatikiza, ndikuti projection yake ikubwera ndithu kuti mavoti onse athu okwana 4 million 896,000, ndimene ndithu projection imeneyo ikubwerera. Ndiye pa projection imeneyo akunena zona kuti akaphatikizira, a Peter Mutharika ali ndi kuthekera kozapeza ndithu mavoti okwana 2 million 449,000, zomwe mukuona kwawo akunena zona kuti pamenepo ndithu ndi malamulo aja a 50 plus 1, ndikuti singakhalenso rerun. Ndoti ndithu projection yawo akupeza ndithu 53%, zomwe ndithu adusa malamulo aja a 50 plus 1. Ndiwo anapitirizanso maka kufotokoza kunena zona kuti akuti ndithu akuluakulu aku chipani cholamula cha Malawi Congress Party anapeza ndithu kuseriku maka kumadandaula kunena zona kuti ndithu zimene zapangisa kuti a Lazarus Chakwera agwe pa chisankho chimenechi, akuti chifukwa chonoti ma stronghold a chipani chimene cha Malawi Congress Party, nzika ndikuti sizinapite zochuluka kukavota pa chisankho chimenechi. Ndi amapereka, akuti akuluakulu amenewo a chipani cha Malawi Congress Party amapereka ndithu maboma amene nzika ndithu sizinapite zochuluka kukavotera amenewo a Lazarus Chakwera. Ndekuti maboma ake ndekuti ndi ku Lilongwe Rural, ku Mchinji, ku Dowa komanso ku Dedza ndi ku Ntchisi. Maboma amenewa ndi amene ndithu apangisa kuti Lazarus Chakwera agwe, athisimuke pa chisankho chimenechi. Ndimene ndithu akufotokozera makosana amenewa. Komanso akuluakulu amenewa a Congress akunena zona kuti akuti pachifukwa chona kuti a Peter Mutharika apeza ndithu mavoti ochuluka kuchoka ndithu chigawo chapakati, maboma ena a chigawo chapakati, zimene zinso ndi zimene zapangisa zona kuti Lazarus Chakwera maka ndithu kuti ziwasokonekere, chifukwa akuti maboma ngati a Kasungu, Dedza, Lilongwe City komanso Salima, maboma amenewa ndithu ndi amene avulaza a Lazarus Chakwera, chifukwa ndikuti voti yawo ndithu yochuluka yapita kwa a Arthur Peter Mutharika. Nde amenewa anapitirizanso maka kufotokoza kuna kuti akuti ndithu nduna zambiri za chipani cha Malawi Congress Party ndekuti zalinthimuka pa chisankho chimenechi, maka posatira ndithu kuti pa ma primaries nduna zimenezi zinagwa. Nde amenewa ndithu ankazikokera kuti zipambane pa ma primaries amenewa. Nde posatira zimenezo, pa chisankho chimene chinachitika cha general elections, zaonesa ndithu kuti kuluza kumene analuza ma primaries kuja kwapangisanso zoti nduna zimenezi zilinthimuke pa masankho amene bungwe la Malawi Electoral Commission anachitisa. Nde mafotokoza ndithu kuti nduna zambiri za chipani chimenechi zochoka chigawo chapakati ndekuti zalinthimuka. Nduna zina zochoka ndithu kumpoto zimene zonso ndikuti zagwa, zina zochoka ndithu kumwera zagwaso pa chisankho chimenechi. Nde tikatenga nduna zake, ndikuti ngati pa central pa taona ndithu kuti a Khumbize Kandodo Chiponda omwe anali nduna ya za moyo, amenewa ndithu zawavuta, agwa. Kuliso a Ezekiel Ching'oma, amenewanso ndikuti zawavuta ndithu. Pomwe kumwera Abida Mia nawonso ndithu ali nthimuka. Kumpoto ndekuti kuli ngati achina Jacob Hara, tikudziwa kuti ambiri ndithu nawonso zawavuta pa chisankho chimenechi. Nde ndi nduna zambiri, kupeza kuti ambiri kuzitsata bwino zimene zagwa pa chisankho chimenechi. Ndiwo ndithu anafotokozeranso maka kunena kuti projection ya mavoti amene a Peter Mutharika atha kupeza kuchoka ku ma regions, ndekuti akuti ndithu chigawo chakumwera a Peter Mutharika kumeneko akupeza ndithu mavoti okwana 946,000, pamene chigawo chapakati akupeza ndithu mavoti okwana 391,000, pamene ndithu chigawo chaku Eastern Region kapena kuti ku chigawo chakummawa kumeneko ndithu akupeza mavoti okwana 720,000, pomwe chigawo chakumpoto akupeza ndithu mavoti okwana 410,000. Ndipo potenga ndi projection imene amanena zona kuti mavoto omwe onse amene akaphatikiza, ndekuti no pa mavoto okwana 4 million 896,000, ndoti mavoti amenewo akachoserako mavoto okwana 1 million 213,000, mavoti amenewa ndithu akugawidwa kwa zipani zina zonse ngati zipani za UTM, PP komanso UDF. Nde akuti projection ya zipani zimene zimene zingapezere, ndekuti chipani cha UTM chitha kupeza mavoto okwana 450,000. Pambuyo pake ndithu pabwera chipani cha PP chomwe chikupeza mavoto okwana 50,000. Kenako ndithu Atupele Muluzi akupeza mavoto okwana 20,000. Ndeno mavoto osala kuchoka ku figure imene tikuti ndi ya 4 million 896,000, ndoti akachoserako 1 million 213,000, ndeti akusala ndi mavoto okwana 3 million 683,000. Nde mavoti amenewa akagawa ndithu kupita kwa a Mutharika komanso kupita kwa a Lazarus Chakwera, ndi pamene ndithu pakumapeza zona kuti a Mutharika amadzakhala ndi figure ya 2 million 449,000, ndimene ndithu akumapeza amenewa a Arthur Peter Mutharika. Makandeti pamenepa ndimene ndithu amalizira amenewa a The Investigator Magazine. Nkutheka mwini maganizo pa nkhani imene pamene tikunena zona kuti a The Investigator Magazine abwera ndithu kuzafotokoza kunena zoti ndithu atachita kafukufuku kuseriku abwera ndithu ndi zotsatira zachisankho zimenezo, ngakhale abungwe la Malawi Electoral Commission sanasimikize, koma amene ndithu apezera iwo zikuonesa ndithu kuti a Peter Mutharika omwe ndi achipani cha DPP ndi amene ndithu Akupambana pa chisankho chimenechi mwa njira ina iliyonse. Ngati maganizo amene alipo, mutha kutifotokoza ku comment section, koma tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Mala News 18, ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndiyo tizitha kupezani mosavuta.